Kuv muaj ib tug hluas nraug kuv nyiam nyiam nws, tab sis nws tsis hlub kuv li. Tab sis kuv nyiam nws dhau lawm es kuv tso tsis tau nws. Kuv qhia rau koj viv ncaus, koj puas paub hais tias nws twb tsis hlub koj, nws twb tsis nyiam koj, nws tsis tau muab koj lub neej khi cia na. Tam sim no yog koj muab koj lub neej khi cia xwb. Koj puas paub hais tias txawm koj yuav ua zoo npaum li cas los lawv yeej tsis hlub koj na, es tsis tsim nyog koj yuav muab koj lub neej tuav cia. Nws nkaug koj ib riam xwb tab sis koj rov qab muab riam los nkaug koj tus kheej tas li. Koj xav txog nws, mob siab rau nws. Qhov zoo tshaj koj txhob xav thiab txhob mob siab rau nws lawm es mus nrhiav tus kom hlub hlub yus, tus kom nyiam nyiam yus. Peb ua neeg nyob peb tsis xav tau tus neeg uas yus hlub nws xwb es nws tsis hlub yus. Peb xav tau tus yus thiab nws sib hlub.